Proszę Państwa, mamy godzinę nie za wczesną. Zaraz w 1:30 w nocy. Ale smak na omleta nie ma litości. Nie zna godziny. Jaja. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, 5 i styknie, bo potem się śnią głupoty. To co w lodówce, co pod ręką. Tu miałem pokrojone trochę cebuli, parę plasterków jakiejś szynki, tutaj pół kulki mozzarelli. Woda już oczywiście wypita, sól, pieprz, na opak, pieprz, sól, coś do smażenia. Jajo jedno. No, jajo. Siup. Bełtać. Nie chodzi o wymiotowanie. Cicho, bo 2 w nocy jest. Jakiś tłuszcz. Bąble znikły. Cebula. Patrycja, będzie się dobrze spało po tym. Będą się śniły piękne obrazy. W tym czasie szynka. Byle jak. Może być tak. Cyk, cyk. Kot. Po tego, tak tego, żeby tego. Jajca wlewane. Szynka. Kulka po wypitej wodzie. Siup, siup. A zapomniałem sprawdzić, czy nie stare. O, chyba dobre. Więcej sera jak jajka. Ty, co się tu... On tańczy. Sól. Pieprz. I poddekla. Tylko taki wielki. O. Żadnego proszku do pieczenia, żadnego mleka, żadnego nic, żadnego przewracania. Tak to po prostu sobie leży, trochę większy ogień i zaraz zobaczycie. I, proszę Państwa, bang! Proszę bardzo. Proszę Państwa, wierzba płacząca, szczypior, albo jak kto woli po śląsku, sznitzloch. Tu tego decoration, sensualne zbliżenia. Test? Proszę bardzo. Bez żadnych, prawda, ułatwiaczy, polepszaczy. No, za 17:02. Także dobranoc.